Tako Tripura haste bo buine haste ni hai tabo Komola Mosambi Malta Jambura Jambir kabang ma bubar bukri ongi tonga tabo phangsa phungsu bukri ongi tonga phangsa phungsu bubar ongi tonga tai phangsa phungsu bathai thai tonga abo variety ni babai nirbhor khlai abo variety pherlai jehato ani oro tabo sung hai na hai malai lai nai tamana to ye Himalaya Depocon Japan kaisa kuthi khoi Komola 12 মাস কমলা আনি আরো 12 মাস থাইকা আর তা বহাই না হে বুবার বাড়ি দङ তাই কমন দङ ও কনাই দে বঠাই ওসরাতে সেটিং অংজাক অর থাইসা সেটিং অংজাক অর থাইসা সেটিং অংজাক ই কর থাইসা সেটিং অংজাক তাই অর থাইসা সেটিং অংজাক ই কর কাইসা সেটিং থাইসা সেটিং অংজাক Hingga tahu bukri tongo, naidi ko barti tongo bukri tongo kazen takok. Obongka Japan ni ketui kekoi Depocon. Asuk komersial Tripura ongya obo. Nago phangsa phungsu chana ni bagi ong nai. Jodi ulo kobang thai ka hingga salai pinai bahai ke obo Tripura thai tong tamangai tong taklai je to bisa ong nai ka obo thai mani. Bisa lai nai ka khali saiman nai obo. Tripura wo busa kabang kai nai phangsa phungsu kai to mano tabo jarate or tai phangsa Depocon nai dei ko monui tongka or bo mon mani bagai bonera bukri kri ka bathai to kotor tongma bagai bukri balai kom obo off season na thai nai abo balai ka ani bagai kaham siwang nai off season na thai mani bagai tamani bagai himal off season na jokon kri asumai angorani Depocon khagi chai mano omo Mandarin, so ngobno Komola hino, actually obo Mandarin, so tabo bukur khogoi kaham ka chai nai lenai, obo busagrati test ong sin Tripura haste ok. Kazan tako gani video no khari 5 minute jara rija dita mane male ang obo video khlai mane ani YouTube khlai yoi ang bumungong nai YouTube kotorong nai rang mane am haiya. Ang nang bai thaisa thuicho kok salai ma ka sin Tripura haste wo sung bufang wafang bobo ham ya abuna nai somnen bagisi bobo bufang Tripura hawo bobo bathai Tripura hawo ka ham ko abuni bagisi abun bage ani video ni blog ni bumung hai no flora and fauna inside ang jeta rang mana abosi salai ne khajen ta ko nang ani o video ne script klaya ko khlai 5 minute nai jari khajen ta ko engka sung ta bo khaklai babai thanglai sinai do khakdi khagei bono khogoi chai nai lenai bahai ma tong sabai redi sabai ma nawa amai ka sabai ma Depocon Japan no obno Depocon hinjago tai kaisa variety sengkai nai satsuma abo nayano bahayong o variety taklai song waisa saka tabo test review hai na hai ani ompi ba Tripura haste wo Depocon monwa na hai song salai nai phia bobo buti ran khana ang doubt khayo buti rani ma nobo kabang ma salong khabo moni tong ma nang nogo korei fatara samung nang kungmai bagang kisa fatar ma tongka kajani tako kajan tako ranya ko buti kuplung no tongko rannani babai thangnani musun jakana phia ba buti kaham no tongko kisa borojen kisa Kokborok tonga abo rannani babai din abone tomong soide ang thik sasoke meya phia ba seng obo tabo salai nai lenai salai nai saima nai tabo masing somoyo monmani somoyo je kutui tongmani tabo busuk tui tong kajan tako Depocon salai nai seng tabo test khanai di bahai ma tong Depocon chai nai lenai seng tabo tini machine rok to bolai liya chai mano kokhi do bang na kutui bang same to same medium kokhi bai kutui da lokja again saka kokhi bai kutui tongoro kokhi bai kutui da lokja Tripura ni Komola chanai ro kintu kokhi bai kutui da lojak na thokjago bosogo barkha kaisa ya barsa bu barkha barsa ongo bosogo kai barsa barka obo bedek koi phainai bas kanga sung taibo aro Komola Mosambi Malta variety kabang tongo barna ni sengi tongo sung moti rogna salai na khajani ta ko bukri yongna sengi tongo moti rogna salai na tini tai kok kabang naregle asuk sawai na ne 5 minute ni video ora mathagiri ka khajen ta kuk mangka share khlai jabadi hambai